हमारे बहुत पुराने तिपरासा लीडर धनंजय त्रिपुरा ने अपना रेजिग्नेशन सबमिट कर दिया है to the Honourable Speaker of the Tripura Assembly और उन्होंने कहा है कि वो अब एमएलए पद में नहीं रहेंगे और वो हमारे थानसा के मूवमेंट में अपने दफा के लिए। O hambai, no semana belai ang long time IPFT ani first ani political career ani IPFT 2014 simi ang 2022 jora ani o IPFT o prai 8 bosor dhore ang o IPFT o samung khaimani Tiprasani bagwi. Tao this time chwng o jora chini ha bubagra, chini dophan bai samung khainani jehetu jotono kobokjak. Khe ang as a Tiprasa hisabe tini post kotor ya, ekta dopha se kotor. Sei dopha tabuk je emon je present situation, chwng joto thansa ni, thansa bai chwng samung khainani dorkar. Jehetu chini ha bubagra chwngno kobok kha, chwng joto Tiprasa, as a Tiprasa hisabe ang MLA abo chirosthayi post ya, dopha wngkha chirosthayi. Tei se jago chwng thanani uchit ang kha khaikha. O jorao chwng bubagrani logi rwnani dorkar. Aboni baino ani MLA tongthok kwrwi to abo borok kok ya. Ang age MLA kwrwi phano bubagrano ang logi rw. MLA abo to osthayi. Chini je sthayi wngkha je jago chini sthayi, chini dopha o jaga ang thanani ang kha khaino tini ani MLA ni Raimoi Valley Bidhan Sabha Kendro ang MLA resignation tini ang khna 2ta dige ani press meet bubagrani logi. Ang koinai joto chini Tiprasa rok jara tongnai, borok bo chini o thansani logi o phainani bagwi ebong bubagrani logi.